السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا يا الله لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصمد البالمباني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. أن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم على كل ما نوى به السلف الصالح إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukru lillah, selalu kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya jualah, sehingga alhamdulillah, kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajelis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وقال المؤلف رحمه الله، halaman 77. Dan kelakuan sumbahyang yang enam rakaat itu. Maksudnya kelakuan di sini adalah cara. Di cara sembahyang yang enam rakaat itu atau perbuatannya. Nah, ini berdasarkan hadis, "من صلى بعد المغرب ست ركعات قبل أن يتكلم غفر له ذنوبه 50 سنة." Nah, lalu kaya apa caranya, jar sidin tu lah. Nah, jadi boleh kita melakukan dengan cara seperti ini atau kena dengan cara sumbahyang mutlak biasa. Seperti yang disebutkan, nah, ini dinakal atau disebutkan oleh Syekh Abdul Rauf As-Singkili inilah, Di dalam kitabnya yang bernama Iddatul Muhtajin kah? Iyalah. Ia naqal, beliau catat maksudnya, dari syekhnya, Mula Ibrahim, di dalam kitab Iqadul Qawabili Littaqarrubi bin Nawafil, yaitu dibaca dahulu doa ini setelah atau kemudian daripada sumbahyang sunnah ratibah magrib. Jadi imbah sumbahyang sunat magrib, nah inilah orang nang maamalakan ini disuruh membaca doa ini. Demikianlah doanya. Ini doa sumbahyang sunat ba'diyah magrib. Apa doanya inilah? Marhaban bimalaikatil lail. Marhaban itu selamat datang malaikat malam. Nah, ini waktu malam pang lah. Kemudian marhaban bimalakainil karimainil katibaini. Selamat datang, selamat datang dua malaikat yang mulia keduanya, yang senantiasa mencatat keduanya. Uktuba fi sahifati, betul lah. Catatlah atau tulislah kalian berdua pada buku catatanku. Inni, bahwasanya aku, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, dan aku bersaksi bahwasanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah hambanya dan rasulnya. Jadi minta kesaksian, minta ditulis lawan siapa? Dua malaikatnya lah. Ini ada hampir sama di dalam kitab Usfuriyah, Mawaizul Usfuriyah. Tapi kalau di dalam kitab Mawaizul Usfuriyah itu, anu, kisahnya ulama hadis ni lah, apa ngarannya, maambil tujuh biji batu. Jadi batu diambil tujuh biji, lalu batu itu, ini batu, cuma ini batu, ini batu nggit seorang lah. Jangan sampai maambil batu ampun orang. Jadi usahakan batu ni batunya ampun seorang. Di halaman seorang kah tu lah, atau menukar beistilah. Jadi ambil tujuh biji, lalu batu itu di apa ngarannya, dipenderi. Wahai batu, saksikanlah bahwasanya napa, asyhadu an la ilaha illallah, bahwasanya aku bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad Rasulullah. Nah, buang adalah. Imbahnya sampai tujuh. Di dalam kitab itu Allah mimpikan seorang ulama besar ini, Allah mimpikan ketika ia ingin dimasukkan ke dalam neraka, maka batu tadi baganal dan menutupi lubang neraka itu. Sehingga sampai tujuh kali. Nah, guru handak dimasukakan orang. Dimasukakan orang ditutup, beganal sekalinya batu tu. Nah, inilah kehebatan. Ujar malaikat, "Ya Allah, kanapa ni batu ni mahalang-halangi?" Ujar Allah, apa ngarannya, berfirman lawan malaikatnya, "Lepaskanlah orang itu tu lah." Karena ia telah, napa ngarannya, menyaksikan, batu-batu itu telah menyaksikan bahwa ia bersyahadat, mengucap kesaksian bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Jadi mun kita tu bagus ai jua tu lah. Apa ngarannya, Diamaliahakan nang kaitu nah. Barang sekali ambil batu tu lah, tapi batu ampun saurang jua pang, jangan sampai ampun urang tu lah. Nah, lalu mudah-mudahan berkah nang kaitu lah terjadi jua lawan saurang. Nah, itu kena musti anu napa ngarannya diputus. Misalnya banyak dosa, nah, mudah-mudahan pintu neraka itu tertutup tu lah. Tertutup. Nah, kalau ini doanya adalah minta tulis. Nah, وأشهد أن الجنة حق. Ini sama lawan talqin lah. Aku bersaksi bahwasanya surga itu benar adanya. والنار حق, dan neraka itu pun benar adanya. والحوض حق. Napa haud ini? Telaga lah. Telaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah, apabila minum air telaga ini, maka tidak akan haus selama-lamanya. Apabilanya parak lawan Rasulullah, maka Rasulullah sendiri nang langsung maminuminya. Nah, ini orang-orang nang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang nang senang bersalawat, orang nang mencintai Rasulullah, lalu gerak-gerik Nabi diumpatinya, diikutinya. Kaya apa Rasulullah masuk WC, kaya apa Rasulullah kaluar WC, itu dilajarakan tu lah. Nang kaya apa Rasulullah napa ngarannya berwudu, kaya apa Rasulullah masuk masjid, kaya apa, nah, kaya itu nah. Nah, apabilanya orang itu benar-benar mutabaah lawan Nabi, mulai dari nang halus sampai nang ganal, maka orang itu akan dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa Rasulullah mamuruk baju tu lah. Nah, nang kaya itu pang. Kaya apa Rasulullah memakai surban tu. Di antaranya Rasulullah itu memakai surban dalam keadaan berdiri. Nah, jadi makruh hukumnya memakai surban itu baduduk. Oleh handak melilit surban tu lah. Nah, dan membaca napa Ayatul Kursi lah ketika melilit tu. Kalau handak melilit surban hari Jumat, nya sunnah tu lah. Hari Jumat pakaiannya putih, lalu dililit surban. Ujar Nabi jua mamadahakan di dalam Lubabul Hadis, disebutkan bahwa siapa nang sumbahyang sunnah misalnya memakai surban, maka ia seperti sumbahyang 20 rakaat berlipat ganda. Jadi urang nang basurban lawan kita nang kada basurban, nang basurban tu napa 20 kali lipat anunya pada kitanya, dua rakaat ja sama aja. Nah, itu. Cuma nang kita ni banar ai kada taadat lah. Rasa supan-supan rasanya kada taadat. Rasa mangiyai banar rasanya. Padahal kada, padahal kada. Itu sunnah hukumnya. Lilit ja, bahaji kah kada bahaji kah. Itulah lilit ja. Apalagi hari Jumat maginannya ai bagus banar. Bagus banar. والشفاعة حق. Syafaat atau pertolongan itu benar adanya. Ada kena pertolongan-pertolongan, berbagai macam pertolongan yang Allah sediakan nanti di akhirat. Ya, nang Rasulullah tu menyatakan Allah mempunyai 100 rahmat. Satu rahmat dibagi di dunia ini. Sampai-sampai napa ngarannya binatang buas pun ketika melihat anaknya, ia mempunyai napa sifat kasih sayang. Karena satu rahmat itu dibagi-bagi. Nah, 99 rahmat di apa? Ditahan Allah. Nanti di akhirat akan dibagi-bagi 99. Nah, jadi macam-macam nang manusia tu dapat syafaat kena dapat pertolongan. Macam-macam. Nang aturannya orang itu masuk neraka, tapi karena inya memang beriman, lalu ada kebaikannya, jadinya dapat pertolongan berbagai macam. Itu bentuk kasih sayang Allah. Kasih sayang Allah lawan kita kena di akhirat. Ada nang masjid nang bari pertolongan tu lah, ada nang napa amal salih membari syafaat. Sudahnya Rasulullah membari syafaat tu lah, nah tu pak iyanya pang. Ya, nang bulan Maulid ni rancak tu lah, apabilanya kita maadaakan acara Maulid, sebenarnya acara Maulid itu isinya mengesahakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tu intinya. Jadi bukan nang bamaulitan nang katapung-katapung nitu pang. Sabujurannya ngitu tatambahan ja supaya lebih bersemangat. Nang iyanya orang mengesahakan kaya apa perjalanan Rasulullah. Apalagi misalnya kiainya atau penceramahnya tu bisa memasukakan kada secara umum, misalnya inya misalnya kawa malajarakan wudu barang misalnya. Wudu barang misalnya kaya apa Rasulullah bawudu. Ya, biasanya kalau penceramah itu, kalau tablig akbar kah atau napa kah tu lah, inya secara umum ja. Mari sumbahyang, mari mengikuti sunnah Rasulullah. Nah, kaya itu aja pang. Nyaman banar tu lah. Nang sakitnya tu kena nang majelis-majelis taklim tu, nang itu, nang malajari. Nang jarnya napa ngarannya, ayo ikuti sunnah Rasulullah. Sunnah Rasulullah nang kaya apa? Nah, ngini tugasnya napa? Tugas di dalam majelis taklim. Taliur tu pang, apa nang ngarannya, paguruannya membaca kitab Sabilil Muhtadin, taliur. Napa garang? Apa, mengesahakan napa nang ujar sunnah tu deh. Kaya apa caranya menurut fikih, kaya apa caranya menurut ini dan itu tu lah, kaya itu. Jadi, wasyafa'ata haqq. Syafaat itu ada, benar adanya. Wassirata haqq. Sirat itu, titian itu benar adanya. Wal mizana haqq. Mizan itu atau timbangan itu ada, benar adanya. Karena kita akan melalui semua ini. Wa asyhadu anna sa'ata haqq. Aku bersaksi bahwasanya as-sa'ah, hari kiamat itu benar adanya. Itu akan terjadi. Cuman kita menamuni atau kada, itu banar itulah. Tapi nang nyatanya hari kiamat napa ngarannya, kiamat sughra nang iyanya, itu kalo lah, nang napa disebut dengan kematian. Nah, itu pasti terjadi lawan kita. Atiyatun la raiba fiha. Yang ia akan apa, datang dan tidak ada keraguan baginya. Wa annallaha yab'atsu man fil qubur, bahwasanya Allah membangkitkan orang-orang yang ada di dalam kubur. Seluruh orang-orang yang ada di dalam kubur, mulai zaman Nabi Allah Adam sampai kena hari kiamat, akan dibangkit, akan dinapa ngarannya, dibangkit. Allahumma inni, ya Allah, sesungguhnya aku, audi'uka hadhihi syahadah liyaumi hajati ilaiha. Ya Allah, sesungguhnya aku berkeinginan mendatangkan ini syahadat bagi hari yang amat memerlukan aku kepadanya. Ya Allah, kena ulun ini handak, ya Allah, supaya syahadat ulun ini nang tadi, syahadat nang tadi, penyaksian nang tadi, handak ulun datangakan, ulun jadiakan dalil, ulun jadiakan saksi kena ketika ulun memerlukannya. Bujurkah ikam membenarkan Allah? Nah, itulah. Lalu datang malaikat tadi, napa ngarannya, mamadahakan bahwa orang ini betul-betul Napa menyaksikan bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Syahadat itu benar-benar ada. Nah, ini. Nah, ini doanya nih lah bagus jua nih lah, luar biasa jua doanya. Allahummahtut biha wizri. Ya Allah, gugurkanlah dengan berkat syahadat tadi, wizri, akan dosa-dosaku. Waghfir biha dzambi, dan ampunilah olehmu, biha, dengan keberkahan apa tadi, syahadah tadi, dzambi, akan dosa-dosaku. Allah ampuni dengan berkat syahadat tadi dosa-dosaku. Jadi bagus banar kita tu lah sedikit-dikit asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah tu lah. Apalagi kita napa ngarannya sumbahyang lima waktu tu lah. Sumbahyang lima waktu tu di dalamnya ada syahadat. Nah, itu. Jadi kita itu apabilanya kawa mengerjakan sumbahyang, maka seakan-akan kita itu napa ngarannya di dalam perlindungan Allah. Karena ada syahadat di dalamnya. Wa tsaqqil biha, apa itu, mizani. Ya Allah, beratkanlah dengan berkat syahadah tadi, biha, bi barakati syahadah maksudnya. Dengan berkah syahadah tadi, mizani, akan timbangan-timbangan ulun, ya Allah. Barati Allah, supaya napa? Supaya masuk surga ni lah. Wa aujib biha amani lah. Dan pastikan, ya Allah, dengan berkah napa ngarannya, dengan berkah syahadah tadi, amani, oleh keamanan bagiku, kenyamanan ja kita tu lah. Wa tajawaz anni, dan balaslah keampunan bagiku, ya arhamar rahimin, wahai Allah yang maha kasih sayang. Setelah itu, habis ai doa tadi itulah. Setelah itu maka sumbahyang engkau dua rakaat dengan niat hifzul iman serta awwabin. Demikian takbirnya, niatnya maksudnya. Anu, lafaz niatnya inilah. Usalli rak'ataini salata hifzil iman ma'al awwabin sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, di dalam Allahu Akbar tu, di dalam hati, sangajaku sumbahyang sunnat dua rakaat karena memelihara iman, serta sumbahyang awabin karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nang ini khusus banar pang lah, takhusus sedikit pembicaraannya di dalam kitab ini. Nah, lalu kita kias ai itu lah, orang handak minta, misalnya minta napa ngarannya, sumbahyang, minta hadiah sumbahyang misalnya itu lah. Nah, jadi niatakan ai sahajaku sumbahyang sunnah, atau misalnya sahajaku sumbahyang fardu napakah, misalnya zuhur kah, untuk membayar napa ngarannya, qada misalnya, abah ulun misalnya, adalah. Atau anu, nah, ini bakhusus sedikit tu lah. Dan engkau baca pada tiap-tiap rakaat kemudian atau setelah daripada Fatihah, Qul huwallahu ahad enam kali jar sidin. Jadi imbahnya rakaat napa ngarannya, rakaat pertama, ini rakaat pertama setelah membaca Fatihah, surahnya baca Qul huwallahu ahad enam kali. Dan Qul a'udzu birabbil falaq sekali, dan Qul a'udzu birabbin nas sekali. Nang ini kedua rakaatnya nang kaya itu lah. Tapi boleh jua misalnya mun handak kada nang kaya ini kada apa-apa jua. Misalnya usalli sunnatal mutlaq misalnya, atau usalli sunnatal awwabin dua rakaat, atau handak nang lain usalli sunnatal hajat misalnya, sembahyang hajat. Nah, napa nang kita kehendaki itulah boleh haja. Atau sembahyang napa ngarannya, sunat taubat lah biasanya. Nah, itu. Usalli sunnatit taubat rak'ataini misalnya. Nah, ini Dan kemudian daripada salam, sesudah salam jar sidin, munnya gawiannya kaya inilah, baca olehmu, Allahumma saddidni bil iman. Ya Allah, berikanlah aku karunia dengan iman. Berilah pemeliharaan, tulah saddid. Berilah aku pemeliharaan dengan iman. Wahfazhu, dan peliharalah akan daku, alayya, atasnya, atas iman tadi, fi hayati, di dalam kehidupanku, wa inda wafati, dan ketika wafatku, wa ba'da mamati, dan sesudah matiku. Jadi waktu hidup, ya Allah, peliharakan iman ulun. Ya, nang kita berdoa rancak napa jar, ada jua nang doa sigot nang lain, Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman, nang kaya itu nah. Wahsyurna fi zumrati ahlil iman. Jadi minta doa itu napa ngarannya, keimanan, keimanan nang kuat. Waktu hidup, kemudian ketika handak wafat, ketika sakaratul maut, nang ini nang penting banar lah minta, karena huru-haranya tu luar biasa. Ujar ulama napa, nang iblis dan tantara-tantaranya itu, iblis wa junuduh, iblis dan tentara-tentaranya itu bahimat banar jar kita. Pontang-pantingnya napa, menggoda manusia ketika handak mati ini. Karena ini pahabisannya pang. Bilanya berhasil, oh, masuk ka banar inya. Amunnya di dalam kehidupan, di dalam kehidupan kita nilah syaitan itu mengganggu, iblis itu mengganggu kita dengan berbagai macam hal ehwal tu lah. Nah, itu inya kada tapi bahimat banar, bahimat jua pang, cuma kada sama seperti nang ketika waktu mati. Karena tipu daya syaitan ini pian banyak banar, luar biasa. Bahkan ada guru ulun ni lah bakisah. Ada seorang tu gelarnya sudah kiai. Jadi bilanya inya mambari banyu tu, huh, itu aja nya, huh, bari banyu, sembuh. Dan napa ngarannya, wibawanya tu tinggi banar. Anunya tu nah, dihauli urang. Lalu apa ngarannya, ditakun lawan nang bini ni. Ujar nang bini, sebenarnya ulun ni kada anu banar pang, jar nang bini, lawan laki ulun nih dihauli macam-macam tuh. Karena ulun tahu banar gawiannya nang kaya apa. Nah, ternyata dibukaakannya kamarnya. Ternyata di dalam kamar situ ada kamar spesialis. Di situ ada gambar nang kidul nih, batilanjang dalam situ. Imbahnya ujar nang bini mamadahakan, sebenarnya inya ni sudah beperjanjian lawan syaitan dan inya ni maninggal sumbahyang tu sabuting, sumbahyang zuhur. Tapi naik dilanjur Tuhan. Wah, urang anu banar lawan sidin. Nah, hati-hati jua kita tu lah. Jadi syaitan itu bisanya memperdaya bahkan urang alim sendiri pun bisa diperdayanya. Makanya hati-hati banar tu lah. Baurusan lawan syaitan atau lawan jin itu bahati-hati banar. Bisa dijadikannya kita itu fitnah. Nyamun kawa tu kada usah aja. Ayo. Cuma kita kada boleh pang mamadahakan anunya tu lah. Cuma ada nang kaya itu nah. Artinya tipu daya syaitan itu ada. Bahkan orang-orang alim sekalipun bisa diapanya, diganggunya, ditipunya dengan kewibawaan, dengan keagungan, dengan kemasyhuran. Caranya, nah iya, apa nang dilakukan syaitan, disuruhnya napa kah kena. Tu sakali aja hanyar meninggal sumbahyang, apalagi kali limanya. Iya, nang dibalinya napa? Kesaktian-kesaktian macam-macam, yang padahakan urang wali. Padahal lain. Padahal napa? Baparjanjian lawan syaitan, lawan jin. Naudzubillah, bang, kita naudzubillah, naudzubillah. Jangan sampai kita nang kaya itu tu lah. Nah, waktu handak matinya, nah, itu nang sakit tu lah. Nah, waktu nang handak mati itu nang sakit. Kenapa? Diganggunya oleh syaitan. Jadi orang nang katuju bakawan lawan hantu, bakawan lawan jin, maka handak mati itu diganggunya. Kaya apa caranya orang itu mati kada membawa iman? Jadi syariat ini mesti bujur tu lah. Mesti lurus nang ihdinas siratal mustaqim. Nah, jangan sampai bengkok. Nya macam-macam syaitan itu maulah kita napa, jalan nang asalnya itu lurus jadi bengkok. Ya, nang kita balajar napa ngarannya, nina napa ngini ngarannya, kitab ni lah, Hidayatus Salikin tu lah, atau sama aja napa ngarannya, nang Bidayatul Hidayah tu lah. Itu dari awal mulai napa, mulai dari kita mempersiapkan ini dan itu, kaya apa cara baudu Rasulullah, kaya itu tu lah. Amun kita apa ngarannya, kita praktekakan. Kaya apa cara sumbahyang, kaya apa mempersiapakan sumbahyang itu dan ini. Ini jalan yang lurus yang musti kita jalani. Inilah tarbiyahnya Imamul Ghazali. Ini tarbiyah ulama-ulama sufi yang benar. Wa ba'da mamati, dan sesudah matiku. Jadi, ya Allah, ulun meminta iman sesudah mati. Setelah itu, maka engkau sumbahyang pula dua rakaat dengan niat awwabin jua. Nah, inilah. Demikian takbirnya, usalli rak'ataini salatal awwabin sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar itu ya. Di dalam hati, sangajaku sumbahyang sunat awwabin dua rakaat karena Allah. Nang ini khusus pang lah. Tapi ujar ulama nang lain, apabilanya kita sumbahyang di antara magrib dan isya, sumbahyangnya napakah? Sumbahyang hajat kah? Sumbahyang napakah? Maka itu bisa disebut dengan awwabin. Jadi memang waktunya itu nang disebutkan awwabin tu lah. Apalagi nang khusus nang kaya ini nah, maginannya. Dan baca olehmu pada tiap-tiap rakaat kemudian daripada Fatihah barang yang engkau kehendaki. Napakah jar sidin, napa ngarannya, anunya, surahnya? Qul ya qulhu kah lah. Atau nang macam-macam. Nang pina rasa nyaman tu lah. Setelah itu, maka sumbahyang pula engkau dua rakaat dengan niat sumbahyang awwabin serta istikharah. Nah, ini gabung dua lah. Ada nang tadi iya jua niatnya lah. Demikian takbirnya, usalli rak'ataini salatal awwabina ma'al istikharah sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar, kaya itu ya lah. Artinya, sahajaku sumbahyang dua rakaat sunat awwabin serta istikharah karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Di dalam hati kaya itu. Dan baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun. Dan pada rakaat yang kedua daripada Fatihah, kemudian setelah Fatihah jar sidin, Qul huwallahu ahad. Atau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah. Nah, di ini orang nang apa ngarannya handak sumbahyang istikharah, nang ini rancak dibaca ayatnya lah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyaratu subhanallahi wa ta'ala amma yusyrikun. Wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun. وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. Bila ulun salah anu lah, tagur. Dan engkau baca pada rakaat yang kedua daripada Fatihah. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذين أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في، apa itu? وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد kah? فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم. Apa? Jadi satu. Bacakan dulu. في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا. Iyalah. وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. Surah Al-Ahzab. Dan memang ulun kada pernah maamalakan nang cara seperti ini. Karena biasanya kita itu disuruh kalau sesudah maghrib, nah, dahulu disuruh maamaliakan apa, sumbahyang hajat saja oleh guru kita Sekumpul mintu kalu lah. Nah, sumbahyang hajat jar sidin, kemudian lagi napa ngarannya, sumbahyang sunat taubat, nah, lainnya. Nah, kada tagawi nang ini inilah. Dan jika engkau baca pada rakaat yang pertama, kemudian daripada Fatihah, baca Qul ya ayyuhal kafirun, serta segala ayat yang pertama. Nah, boleh jua jar sidin napa ngarannya imbahnya membaca Qul ya ayyuhal kafirun, hanyar wa rabbuka yakhluqu nang di atas tadi. Dan pada rakaat yang kedua, kemudian daripada Fatihah, baca Qul huwallahu ahad dan serta segala ayat yang kedua itu nang kita baca tadi lah. Niscaya terlebih sempurna. Nah, lebih sempurna jar sidin. Kemudian daripada salam baca olehmu. Ini sumbahyang, anu, napa ngarannya? Doa sumbahyang sunnah istikharah. Gadis itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pengasih penyayang, maampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita, termasuk hamba-hambanya yang saleh, dan dimatikannya kita dalam keadaan husnul khatimah. على هذه النيات وكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ampun maaf lah. تقبل الله منكم.